Aster la, nou pran enn deziem use case ki montre sa mank vizion, sa mank kouraz politik la, e ki manier finalman bann la pe rod perpetie sa vie model la. Se konsernan proze lotel lor Pomponette, kot gouvernman pe persiste avek lakaparman ek destriksion nou bann patrimwann natirel. Donk, swit a deklarasion bien grav depi minis Later, ki'nn dir ki zot ena enn proze dotel an zestasion lor Pomponette, eski minis Later, dotan plis minis tourism, eski li kapav reyni bann milie dimoun, per de fami, mer de fami, ki an danze perdi zot lanplwa zordi dan sekter lotel, eski li kapav reyni tou sa bann dimoun la e dir zot ki gouvernman ena enn proze dotel an zestasion? Sa kontradiksion la, setadir travayer lotel e travayer lindistri touristik pe an danze, pe perdi lanplwa, pou perdi lanplwa. Me ki manier anmemtan, gouvernman, li, li ena enn proze dotel an zestasion? Sa, se enn kontradiksion ki montre labsirdite de bann ki pe reflesi dan enn sistem ki napli pe fonksione. Me ki manier ena enn proze lotel an zestasion, alor ki milie travayer lotel an danze perdi zot travay? Nou pran IATA ki'nn anonse ki se kitfwa an 2024 ki bann lign aerien pou kapav fonksionn kouma avan. Se parski zordi, enn lotel, li pa pe fourni travay, li pa pe okip travayer. Li enn pretex pou vann villa de luxe, pou dilapid later Moris, e pou permet bann minorite ki posed later anrisi zot. E sa pir, parski li'nn ariv dan lalwa. Si nou pran lalwa konsernan PDS, ki finalman ou kapav fer enn lotel vann bann bout, ek nouvo lalwa la dan Finance Bill, kot ena enn apart hotel scheme, savedir ou kapav vann bann bout ou lotel. Donk, kan gouvernman li pa o servis lintere piblik, kan li anpetre dan tou kalite skandal, kan pe sanz lalwa pou permet linakseptab, sitwayin so responsabilite devan listwar, devan bann zenerasion avenir, se protez lintere piblik, se protez bien komin ki pa apartenir a personn dan sa pei la. Se pou sa ki Rezistans ek Alternativ, nou invit tou sitwayin Moris, tou bann zenn ki'nn pran konsians ki lintere piblik se enn zafer sakre, ki'nn pran konsians ki fason ki pe ale, li pa dan lintere lanasion morisienn, vinn defann nou bien komin, Pomponette le 16 out. Donk, li pou enn gran piknik lor lintere piblik, e lansam bann lafors progresis dan Moris, bann dimoun ki ena aker nou bann trezor vivan, lakot, later, losean, vini pou enn gran piknik le 16 out, lor tematik lintere piblik.